tukang daya geutanyoe bék berhasil tho. Na bacut-bacut sapo. Dan yang beri dukungan syaitan diikuti dengan permainan nafsu. Makanya geutanyoe nyoe beucarông-carông nyoe, bak taurôh nafsu nyoe beucarông. Beutrok 'et na taurôh nafsu, paleng kureueng beutrok ilée bak nafsu nyang mutmainnah nyan kana aulia nyan, baru keuneuk geu akai. Amarah, lawamah, mulhamah. Nyang gohlom jeuet keu ureuëng, baru hi. Pajan baru geukira ureuëng? Mutmainnah, jiwa yang rindu tetap dengan ibadah, hanya ikhlas kepada Allah. Teukeudi meunyo hana ikhlas, tapaksa-paksa beuikhlas. Pajan ilée ikhlas? Watée ka jrat. Watée ka jrat, ka meurasa, kana takheun, ilôn meunyo dum nam kok begitu. Nyang keu nyan ikhlas. Padum rakaat ka seumayang tahajud di malam? Peuet. Lôn ka 12. Idroe ku peuet nyang cék nyan ku. Awai lôn. Lôn nyang peuet rakaat muka pike dah. Oh, nyan ria. Iji ria nyan nunggu, meunyo teukeudi trok bak tingkat lagée nyan tapeugah ria. Nyoe hana dong dakwah, ria dulu. Tapi hanya peugah ka geutanyoe tu. Droe deungoe tulông lôn kuya droe, pakon na iem ikhlas. Kai dah. Memang agama peugah-peugah pengkhianat dalam Islam, orang dalam yang mengkhianati Islam, musuh Islam yang besar, antara lain karena musuhnya banyak. Nyang kaya ureuëng nyoe bék lé tameudawa, bék lé tameubaké. Tameusetia-setia aju keudeh, tameuteken-teken kontrak aju singoh uroe kiamat tapeutupat payah ida. Jadi bék le that pertanyaan nyoe, bék le that pertanyaan jih. Islam hari ini terjajah. Sekuler hari ini merajalela. Kehidupan geutanyoe uroe nyoe tak terjaga. Maka meunyo gadoh tameupeusalah-peusalah sabe-sabe, nyoe hana meujan geutanyoe merdeka jiwa teuh. Meunyo nanggroe oke lah merdeka bagi orang yang telah mengakui merdeka. Tapi bagi ureuëng nyang hana merdeka jiwa, sampai dengan kapan pun kamu tak tahu apa itu merdeka. Nyang geukheun merdeka, merdeka bak Iblih, merdeka bak nafsu, nyan nyang merdeka. Meunyo teukeudi tapeugah tanyoe merdeka, seumbahyang tan, puasa han, sapeue-sapeue tan. Merdeka bak donya, untuk bagaih trok lam nuraka, dak bena pih jih. Nyang göt lé geutanyoe, tapeumerdeka jiwa ilée. Meunyo jiwa tanyoe ka merdeka, Allah Taala tak akan mengambil fitnah, memberi fitnah kepada orang yang telah merdeka jiwanya. Merdeka tanyoe bak Iblih, bék lé teupeungaruh. Maka sering-seringlah membaca, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana la tusallit alaina bizunubina man la yakhafuka wa la yarhamna." Ya Allah, bék neupeubinasa kamoe ngon gara-gara dosa kamoe. La tusallit, ya Allah, jangan biarkan kami dihinakan oleh para orang yang zalim, orang yang tak sayang kepada agamamu, karena kami ini punya dosa kepadamu. Ya Allah, bék di wilayah kamoe, bék dipaksa, bék dikuasai kamoe oleh dosa-dosa kamoe, sehingga neukirim kepada kamoe ureuëng nyang hana sayang kepada kamoe. Tanyoe bék tameudoa, keu soe tameudoa tanyoe, keu droe teuh. Meunyo tameulindong bak peue, Allah Taala leubeh neuteupeue. Sabab man la yakhafuka wa la yarhamna, kita tak tahu siapa orang itu. Kon nyang meunan, hai lagée haba tapeugah bunoe, takira jih sayang keu geutanyoe, dudoe ka dikhianat. Phon jipeugah nyoe dudoe ka kon. Klik lé tanyoe. Tantang ka hayu teukeudeh hana lé kehidupan, ka meuninggai lom, ya Allah. Ha, meuninggai kan? Teudeung lé ureuëng kiban peurasaan keu ho nyang paih meuninggai ju keudeh. Ka pike lé awak droe keu meuninggai nyan peue jak peuidi lé bu. Peue ka pike meuninggai nyan talop lam kubu sama ngon tajak u batée liek tajulok-julok lincah. Kon nyan, bék ilée tapeugah na lé seutrek, meupayah teurungkeng dah. Tanyoe ureuëng beuet. Maka persiapkan beumeurdeka ideh, meurdeka inoe droe hana payah. Meunyo teukeudi meurdeka geutanyoe teurjajah iman teuh, keupeue mah? Bahagia geutanyoe bék jeuet keu pengkhianat. Orang yang mengkhianati, Allah Ta'ala telah memberi doktrin, memberi pernyataan yang nyata, keras sekeras-kerasnya. Kalau kamu melawanku, ma'isyatan dhankan hidupmu. Siapa yang melawanku, maka hidupmu selalu dalam keadaan tak pernah nyaman. Hana aman nyoe, taduek dayah hana teunang, meunyoe lam dayah hana teunang, pat teumpat nyang aman lom. Oh, na biya teumpat nyang aman, pat? Di gampông. Meunyoe teukeudi aman di gampông, peue kaya keunoe? Hai, kukira na inoe. Man trok keunoe kiban, nyang paih kuak woe. Nyan bék hék that jak-jak woe, kueh uruek éh juba jalan. Nyan ka aman dilée sileupéh. Peue nyang aman, peue aman keu seunang ataupun aman keu susah. Uroe nyoe lé geutanyoe hana pernah tapeurbaiki. Nyang paleng carông tanyoe uroe nyoe menuding kesalahan orang lain. Nyang uroe nyoe gohlom na hana lé watée nyan untuk tameupeusalah-peusalah. Siapa pun teman-teman kita yang seiman seakidah, beda perjalanan dalam kehidupan, kalau seandainya bisa gabungkan untuk, kita gabungkan untuk keselamatan, dukung dan doakan. Mandum peureulée uroe nyoe, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Bék tajak meudawa bak huköm ka meuteuntée. Bék lé geutanyoe tajak cok taloe nyang laén untuk tajak hue kapai nyang ka reuloh. Taloe gohlom teuntée kong dan gohlom itée hue, gohlom teuntée. "Wa'tasimu bihablillah." Berpegang teguhlah kamu di atas jalan Allah. Makna jih peue? Peutimang agama uroe nyoe beuaman. Bék gadoh tameudawa meunoe, tameudawa meudeh, nyang han paih meunoe, nyang han paih meudeh. Hai, musoh tanyoe kon gob. Musoh droe teuh, droe teuh. Man jih gob salah. Kalau kamu telah merasa benar, maka benarkan orang itu. Ya kan? Tanyoe takheun keu gob kan, kok bangai gob ka. Nyan meunyoe droe keu ikheun na. Kubalek keu, meunyoe ka carông kah, meunyoe ka carông kah, ci peugadôh bangai lôn. Kah ka peugah carông that droe kan, ci peucarông lôn lagée kah. Ikah carông droe, ilôn carông droe ku. Saban geutanyoe na carông bacut-bacut sapo. Ikah carông klik, ilôn carông khém. Ikah carông woe gampông, ilôn carông duek dayah. Ikah carông kitab, ilôn jeuet kubeuet Quran. Kan hana ureuëng hana keulebihan apapun. Beurangkasoe teungku na keulebihan geubri lé Allah. Nyang keulebihan nyan han saban ngon ata nyang na bak gob. Wala tafarraqu, bék gadoh tameudawa. Pat kafé luwa nanggroe ipeugét peungkhianat. Mereka tak datang ke Aceh, mereka tak datang ke Indonesia, mereka tak menjajah kita dengan secara nyata, tetapi mereka menghancurkan kita dari dalam. Rot dalam. Kiban rot dalam, mereka ciptakan orang-orang yang menampung pikiran mereka. Nah, ka jeuet uroe nyoe, tanyoe geujak jok u dayah lima dan geujak thom pesantren yang sebenarnya adalah guha modern yang diciptakan oleh para leluhur. Untuk apa? Supaya kita dititipkan di sini, disembunyikan di sini. Bék irumpok lé buya darat, meukarat donya akhirat. Buya darat hana jak preh lam krueng, ka ureuëng lam keudè kupi tugong. Hah? Na kaedah, na kaedah geupeugah lé ureuëng nanggroe Syam, ulama nanggroe Syam. Buaya itu ada dua, ada buaya hakikat, ada buaya majazi. Siapa buaya yang hakiki? Dia tinggal di air, kadang-kadang di darat. Makanannya tidak dimasak. Buya jih nyang até ihah yue ateueh deuhah. Buya. Tapi na buya geukheun deungon buaya majazi. Siapa yang buaya majazi? Para laki-laki yang mendustakan cinta. Nyan buaya darat. Dan kon kamoe mantong. Awak-awak droe keuh buya si. Soe lé buya nyan? Teungoh-teungoh malam musong-musong buka. Jak bak teumpat nyang na wifi, "Assalamualaikum, Ukhti." Nyan jih. Ukhti, hai. Ka teujeue, eh. Meuarti dan tateupeue ukhti. Selamat malam, akhi. Alah, hai kamu. Nyan buya. Buya, ya. Tanyoe kon buya, tapi manusia. Ci peuhi droe manusia bék jeuet keu pengkhianat. Cara menyelamatkan Islam dengan ilmu, bukan dengan terus berseteru. Tanyoe gadoh tameudawa program nyoe, program jih, lheueh sapeue that. Kok jai program, keureuja that, rapat pula bungong, thon nyang ka likot, muphom gohlom na. Asai lheueh rapat na rapat lom. Sabe-sabe taduek ngon pasukan gagal program. Pajan maju Islam nyoe? Nan tukon hana maju Islam karena dengki dan dendam. Dengki, dendam, bahkan pengkhianatan sudah sering terjadi dalam kehidupan. Kenapa? Karena kita tidak setuju dengan yang diturunkan oleh Allah, aturan Allah yang ada dalam Islam. Ci geutanyoe uroe nyoe tawoe lagée awai. Kiban woe lagée awai? Jadikan Islam sebagai solusi kehidupanmu. Itu ada pada Rasulillah. Nabi neupeuseulamat nanggroe, neupeuseulamat manusia, kon di donya toh. Sampai trok uroe kiamat, neujamin keuseulamatan lé Rasulullah. Trok bak tingkat geujak dong bak tutoe blang padang mahsyar. Untuk geujak tanyong lé Rasulullah supaya tepat sasaran. Karena Rasulullah juga hamba Allah, akan dipertanyakan lé malaikat. Bék silap geutanyoe, bék tapike hana soe teumanyong idéh. Kiban hana soe teumanyong, lam tang tutoe tanyoe peugah. Nyang phon-phon. Rasulullah gadang bak ulée tutoe, ci buka kitab Daqaiq kali. Buka kitab Daqaiqul Akhbar, kitab lalée, han jeuet na Arab neubuka jawoe. Ci kalon, setelah kamu bangkit, setelah kamu dibangkitkan. Tanyoe ka trok keudéh uroe kiamat, ka seuleusai sidang geujok lé Allah. Ka lheueh tapeutupat ubé na masalah, maka bék mita masalah, jai that tanggong jaweueb ngon Allah. Nyang gohlom tanyoe seuleusaikan. Nikmat Allah Taala nyang ka geujok nyan nikmat mandum nyang na bak tuboh tanyoe nikmat, hana nyang jeuet keu laknat. Keucuali geutanyoe tasalahkan fungsi, nyan barô jeuet keu peunyakét, nyan barô jeuet keu laknat, artinya jeuet keu musibah. Allah Taala geubri nafah, nafah nyan untuk diatur darah. Geuseutèl lé Allah Taala bak jantong. Berdenyutnya nadimu karena jantungmu bekerja. Yang mengaturkan itu siapa? Nafah, oksigen. Oksigen nyang na lam tuboh tanyoe, até tameusu tanyoe, nafah. Modal pangkai meusu beupaih nafah. Dan beuna pita suara. Meunyo hana hai teubiet suara. Tatarek nafah, até teubiet u luwa, ma. Tatarek nafah, watèe ka tagrak babah, ya. Inong si teubiet mandum. Ha? Jeuet keudroe, adoe, kaka. Lidah nyan si meugerak-gerak, tapi nada jih berbeda, namanya berbeda. Itu nikmat. Geupeuna ata nyan lé Allah Taala geuyue paséh bacaan geutanyoe dalam Al-Quran. Perbanyakkan membaca Al-Quran dan mengingat, berzikir kepada Allah. Nabi na geude. Nyang ban trok teupon kan, geutanyong lé Nabi. Nyang itanyong kon ka lheueh geusidang teuh geupeugah lam kitab. Ka lheueh tabeuet kitab nyan, ka lheueh geusidang, ci bayang-bayang ju lé, pat keu pokok jih na inan. Pat depan tham tajak keulôn. Geujak preh lé Nabi bak ureuëng tutoe gak tanyong. Ban trok geutanyong sabab nyang jak phon umat Nabi Muhammad. Keu masalah lewat, tak ui lé. Awai jak rahmat, awai treun bahagian yang telah dijanjikan. Geutanyong lé Nabi, "Min ayyi ummati anta?" Kamu itu umat siapa? Tajaweueb, "Min ummatika ya Rasulullah." Lôn nyoe umat lôn. Beres. Inoe Nabi Adam, inoe Jibril, inoe Mikail, inoe Izrail. Lhée droe malaikat, sidroe keu Rasulullah. Nyoe inoe bak tanyoe keudeh. Tanyoe dari sideh saja, tak ngeujak keunoe. Ka trok keunan, tanyong Nabi, "Min ayyi ummati anta?" Kamu itu umat siapa? Umatmu, ya Rasulullah. "Ata'budullah fid dunya?" Na ka ibadat dalam dunia? Na ka ibadat dalam dunia? Tajaweueb, "Na, ya Rasulullah." Ban lheueh geusidang di blang padang mahsyar. Lôn ka lheueh geutimang amai. Pakiban, alhamdulillah. Ataubata fid dunya, droe ka le that salah, le that dosa, ka lheueh taubat? Ka, ya Rasulullah. Pertanyaan terakhir, atusalli alayya fid dunya? Na kamoe salawat keu lôn dalam dunia? Na, ya Rasulullah. Uroe malam kamoe meudalai, kamoe baca salawat yang ada dalam kitab Dalail Khairat yang dikarang oleh ulama-ulama kami daripada umatmu. Muhammad jaroe dua. Tajok jaroe tanyoe, geumat jaroe tanyoe lé Rasulullah. Geubantu beuék, kon geujak bantu intan, na gob-gob lom. Pakon meunan? Karena Allah neupeugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Hasanah nyang na bak Nabi Muhammad dapat memadamkan api neraka. Apa itu hasanah? Akhlaknya Rasulullah, tata bicaranya Rasulullah, bersikapnya Rasulullah, menghadapi segala masalah. Oh watée na masa Rasulullah, maka Nabi neupeutreun lé Allah, "Inni bu'istu mu'alliman." Aku diturunkan untuk mengajar kalian tentang tata krama membela kehidupan yang selamat dunia dan akhirat daripada fitnahnya dunia, fitnah syaitan dan lain sebagainya. Nyang keunyan tugaih Nabi. Lôn mu'allim. Ureuëng peurunoe ureuëng droeneuh, bék lawan lôn. Karena lôn nyoe Rasulullah. Meukiban cara ék jeuet tapatéh Rasulullah? Ada akhlak pada Rasulullah. Soe ilée nyang ék patéh Nabi Muhammad nyan? Nyang ék ikot Nabi Muhammad soe? Nyang ék teladankan Rasulullah sepanjang hidupnya siapa? Allah neupeugét syarat. Meunyoe gohlom meurumpok syarat nyoe bék kawoe. Apapun ceritanya. Hana seulamat teudeungoe kon ka le that ureuëng nyang tulông geutanyoe. Walaupun na ureuëng peugah meunoe, peugah meudeh, boh-boh geupeugah meugeuteupeue that. Nabi payah geuteumanyong bak tutoe. Nyan bak ureuëng duek, bak ulée, bak ureuëng jak-jak nyang keuneuk ék tutoe, geutanyong Nabi, "Min ayyi ummati anta?" Kiban cara dia bagah-bagah that. Na tutoe laén na beutôi. Nyan na teupai dayong na geutuléh lam kitab. Geuteumanyong. Meunyoe ka beureh, mumat jaroe, keupeue mumat jaroe? Allah telah berjanji bak neuraka. Hai neuraka, kupeuingat droe keuh, nyang bék ka thok Muhammad. Nyang bék ka cukéh rasul lôn dan para nabi-nabi lôn. Dan aku haramkan kamu menyentuh umat Muhammad daripada hamba-Ku yang taat dia kepada-Ku, dia tahu siapa Muhammad adalah habibi. Man kiban cara, ya Allah? Meunyoe tatanyong-tanyong, soe teuma nyang nyoe umat Nabi Muhammad? Nyang nyoe umat Nabi Muhammad, tameudoa beurôh tanyoe, nyang dia teungoh tameurunoe nyoe. Meurunoe beujeuet keu umat nyang nyoe lagée neupeugah lé Allah. Nyang peurtama, "Liman kana yarjullah." Ureuëng nyang harab rahmat Allah, ureuëng nyang harab keampunan Allah, orang yang yakin bertemu dengan Allah, dialah umat Nabi Muhammad yang sebenarnya. Kiban cara tanyoe ngon meurumpok ngon Allah? Bék taplueng bak amanah. Bék takeubah syariat. Nyang laén ngieng keudroe dan treuk. Han sép watée tapeugah mandum. Wal yaumal akhir, orang yang percaya adanya kiamat. Soe ureuëng nyang percaya adanya kiamat? Ureuëng jak beuet lah. Ureuëng jak bak majelis taklim. Orang yang mau mendengarkan tentang agama syariat Allah. Yang selalu datanglah kamu pada tempat-tempat yang pada tempat itu dibicarakan tentang kiamat. Karena kiamat nyan adalah ketetapan yang nyata yang tidak bisa diubah. Ka lagée nyan keputusan Allah. Ureuëng nyang patéh na kiamat nyan keuh ureuëng nyan nyang ék peugét droe keu umat Nabi Muhammad. Kon bak peugah-peugah. Bék tapike lé geutanyoe na tameuseulaweuet dua goe trok siuroe, na taseumayang luhu lhée rakaat. Lhée kon peuet lhée, bék tapike silap lhée ti. Seumayang hana jeulaih tu. Ka peugah droe umat Nabi, uroe kiamat tapike tanyoe pakiban. Peue tapike tanyoe uroe kiamat na bak asam, teumpat meurului. Kiban cara tamita naungan, la dhilla illa dhilluh. Hana naungan watée nyan keucuali naungan Allah. Kiban cara tameureumpok, maka dekatlah geutanyoe dengan Rasulullah. Kiban cara peubuet nyang Nabi peugah, bék tapeumalée Nabi Muhammad. Hai aneuk meutuwah, wahai para gadis remaja, wahai para santriwan dan santriwati semuanya. Lôn sama deungon ureuëng droeneuh, saya bukan orang yang lebih baik. Lôn malam nyoe lôn jak keunoe lôn jak silaturahmi saja. Neujok mic bak lôn, neubri keupeurcayaan nyang lôn peugah nyoe droeneuh ka neuteupeue. Dan lôn ata nyoe, adak neuteupeue lôn peugah, sira lôn peugah bak droe lôn. Karena siapapun kita mesti membicarakan ini. Nan mantong agama geuyue peugah-peugah nyang ka tateupeue, tanyoe tapeugah lom, tapeugah lom, tapeugah bak ureueng ka teupeue ngon leubeh geuteupeue, ngon leubeh paham. Orang yang percaya ada kiamat bukan sekadar percaya lagèe nyang ka tabeuet. Nyang keujeuet nyang nyoe umat Nabi nyan hana membangkang dengan Allah. Ureueng percaya kiamat tidak pernah dia itu tersalah dalam melangkah. Watèe tajak lé geutanyoe meunyoe istilah ureueng meu'en catur, nyan hana rueng seukah, droe-droe.